La, tito. Very good. Oh, sino-sino yung mga tito mo? Tito? Mo. Hindi, Tito Ron. Yan. Oh, sino yung kasama ni Tito Ron? Tito? Mo. Tito? Michael. Okay. You say Michael. Mo. O sige, tita na lang. Tita? Isa. Trisha. Oh, si tita, Camille. Mil. Oh, sino yung lola mo? Mo. Lola? Chill. Ching, very good. O sino yung tita mo? Tita? Mo. Hindi, tita Camille. Mil. Camille. Sino yung baby ni tita Camille? Baby? Tatay. Dandan. Sino nga ulit yung lola mo? Lola? Chill. Ching, very good. Anong name ni Mami? Mami? Shoot. Mami? Chill. Michelle. Daddy? Daddy? Ayan. Very good. Oh, good night ka na sa kanila mo. Good night. Ayan. Love you. Sabi mo. Ayan. Hmm.